A dot khatnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si kan ti cun thazaang i lak ṭhannak kong he van chim ka duhmi si. I CDF Thantlang timi kan dir ka in Min Aung Hlaing nih aana tingka in atu tiang ral kan do hna. Ral, ral kha kum li chung bak kan do. Cun ral kan do lawng si loin mipi ukhruainak kum li chung bak kan kalpi hna. I kan ralkap minung tampi nih nunnak an pek cang. Kan mipi zeipoi lo nih thisen tampi an pek cang. Kan inn le kan lo vialte vutcam ah a cang dih cang. Kumpi kum li chung kan kalnak ah hin kan mipi ramchung ramleng nih nan ti khawh tawk phaisa in siseh, thazaang siseh, nan ti khawh tawk kanmah le kan ti khawh tawk lam cio kan i bawm hna i ral kan mipi zong nih CDF he bawm ral kan doh hna. I kum li kan kal i ral nan tei maw an ti cun kan tei rih lo. Kha si tikah kumpi kum li chung kan kalnak ah hin mipi pawl nan tha ba maw ti ahcun mipi kan dihlak tein kan tha ba cio hna. Hruaitu teh nan tha ba maw kan ba cio hna. Kan ralkap pawl teh nan tha ba maw cun kan zapi tein kan tha bat lio caan le atu lio te he i sersiam kan herh lio caan te kha si ti kha van chim ka duhmi si. I minung kan sinak ah thinlung hi a caan ahcun a der kho si. Thinlung a der kho thinlung a der rualrual in kan tuahsernak kan thazaang zong hi a der tawn. Min kha kha minung kan sinak ruangah a si. I minung hi thazaang der hmang a caan ahcun i hrimh ṭhan kan herh timi kan Baibal ca zongah kan hmuhmi si. Isaiah dal 40 caang 30 le in caang 30 le caang khat karlak ah kan hmuhmi cu a nomi hmanh kha an tha der tawn i tlangval hmanh kha an tha ba tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochanmi cu thazaang thar kha an la i mupi bantukin an zuang a timi kha kan hmuh. Cucaah nihin ni kan raldonak ah hin atu lio te he thazaang thar van lak i van i hrimh ṭhan kan herh lio te si tim kha van chim ka duhmi si. I kan i hrim ṭhan, kan i sersiam ṭhan lai i kan tho ṭhan lai. Mah hi zawn te van chim ka duhmi cu zeidah si kan ti ahcun thlichia a hran tikah khin mah khi thlichia khi direct bak in vu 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 tiah khin a hrang lo ti si thlichia um ning kan tuah kan vu ti a hrang le chikkhat te khai din mi lo ti se cun vu ti a hrang ṭhan ti se le kan ral dohnak kan cawlcangh ning zong kha bantuk kha si hau ve thlichia vu ti a hran i chikkhat te ai din mi lo um khi van hran nolhnak dingah thazaang ai lak karlak si tiah thlichia lei cawnnak sang tampi a cawngmi nih an kan chimh ning si. Tu ni ah chim ka duh cu zeidah si kan ti ahcun atu kan boruak zoh tikah Thantlang he a daimi a lo. Asinain a dai lo. A chung lei in kan i sersiam cuahmah lio. Kan ralkap hna thazaang ṭhawn chinnak ah kan ti i kan ralkap training lei in siseh, kan hriamnam lei in siseh, kanmah minung lei in siseh kan i sersiam cuahmah. Cu lawng hlah Pitu Ochoyi kan timi Pingiayi, Ciammayi kan kalnak zong ah atu hi kan i sersiam cuahmah timi kha van chim ka duhmi si. Cun Tuluk tuanbia pakhat ah ka relmi cu nan rel cio ve ko lai dah ka ti. Minung pakhat pa nih rian sok a duh ti si. I company pakhat ah rian sok i mah cu company cu zei bantuk company dah si kan ti cun thing chuahnak tit tho lo yi company thing chuahnak company si ti seh. Rian sokmi pa kha thing hau a thiammi si ti seh. Rian a va sok tikah am company i an boss nih khan bia hal nang zeidah na tuah khawh la zeidah na thiammi si tiah a hal ti seh. Le mah cu pa nih rian soktu pa nih a leh cu kei cu thinghau ka thiam thinghau a ṭhawng ka si ti. Cu si ahcun nikhat ah kung zeizah dah na hau khawh lai ti an boss nih bia hal tikah nikhat ah kung 15 thluahmah in thing ka hau la ti a ti ti si. Cu ruangah an boss pa nih okay na ai tlak na si tiah rian ah khanh ti si. Rian ah cun van lut la thlakhat a van a thlakhatnak ah a chim ning bantuk te cun nikhat ah kung 15 thluahmah in thingkung khi kan theih ko tlorh kung hei ti thingkung lian pipi khi a hreitlung in thlakhat ah kung 15 thluahmah a hau ti si. Thla hnih a van rau kung 15 thluahmah a van hau ko rih ti si. Thla thum a van rau le kung 15 hau kho ti lo. Kung 33 ah a tla ti si. Thla li a van hau le kung hra lawng a hau khawh cang ti si. Na kha tikah a bia i kam cu kung 15 hau seh. A hau khawh taktak mi cu thla li rauh hnu a hau khawh mi cu kung hra lawng si. Kha si tikah rianṭuantu pa cun an boss pa sinah kal ngaihthiam hal ka boss zaangfahnak te hong ka ngaithiam bia kai kam mi cu kung 15 hau ding si sina belte in thla li ka van ṭuan i a thla li nak ah cun kung hra lawng khau khawh cang. Cu ruangah na ka ngaihthiam hau tiah khan an boss pa kha ngaihthiam hal ti si. An boss pa cun a tuak le cu si ah nikhat ah nazi pa zeizah chung dah rian na ṭuan a ti. Le rianṭuantu pa nih lem cun a lehmi cu nikhat ah nazi pariat chung rian ka ṭuan a ti. Cu si ah nazi pariat chung rian na ṭuan ah na hriam na thinghaunak na hriamnam hi teh nazi pa zeizah chung dah na tat a ti ti si. Le rianṭuantu pa nih a rian lawngte ka ṭuannak ah hriamtak caan ka nei lo a ti ti si. Cu ruangah cun boss pa nih cun a cu si ahcun nikhat ah nazi pariat chung na ṭuanmi kha nazi paruk chung na ṭuan lai i nazi pahnih hi hriamtatnak caan ah na hman la ti ti si. Le e ti le a hriam a van tat ciammam le a van i hrim ṭhan i a hriam a van tat tikah cun cu hlan nakin a rian hma kal deuh ti kha kan hmuhmi si tuanbia Tuluk tuanbia si taktak mi a mu. E mah kha si tikah chim ka duh cu zeidah si kan si tutan kan raldonak hi mipi zong nan lung tampi zor Thantlang kan lak khawh rih lo ruangah phaisa thawhtu ramchung ramleng zong tampi kan zor hna. Sihmanhsehlaw tu lio caan ral lawngte punghman kan tuk peng ahcun i sersiamnak caan kan nei lo kan thazaang a ṭum thluahmah a der thluahmah. Cu ruangah cun atu lio kan caan hi a daimi lo natein a chunglei ah sersiamnak caan kan tuah cuahmah lio kan hriam kan tat cuahmah lio seh kan drone bomb siseh kan meithal hna siseh Pitu Bochoh le kan ralkap hna siseh kan ralkap pawl le bang cu van tenh ta ka van duhmi cu zeidah si detail cun ka chim lai lo natein kan ralkap hi CDF Thantlang kan ralkap hi minung nai ah khan minung za le 30 nih tang hran awng cang le keimah zong nih an sinah ka chimmi cu minung za le 30 tang hra awng nan si cang le tang hra awng tim cu fimnak mit in ka zoh ahcun a mit a dei cang nan si. Cu ruangah a mit a dei cangmi minung za le 30 kan i neih hna hi kan hrangah ral teinak phun khat si ti zong an ka van chim duh si. Chim duh cu kan sersiammi kha kan ralkap hna quality lei zongah kan sersiam hna, training lei zongah kan sersiam, hriamnam lei zongah siseh update kan i tuah cuahmah lio a si ruangah khan kan hriam kan i tat cuahmah lio a si ruangah khan thlichia hran bantuk khan a caan karlak te kha a daimi lo natein mah khan nak fak deuh in thazaang ṭhawng deuh i kan hran khawhnak ding kan kal khawhnak ding ah kan i sersiam lio caan a si tim te kha van chim ka duh. Cu ruangah ramchung ramleng ummi nu le pa hna atu lio te Thantlang Thantlang a dai ka dang cu mi an ting thluahmah hna tiah kan tha chia sual kho men sihmanhsehlaw a chung lei in sersiamnak special ṭha te kan nei. Kan hriam kan tat cuahmah lio si. Cu hlan kan hriamnak in har deuh in a ra lai ding caan ahcun hman khawh ding ah tiah atu hi thazaang kan i sersiam, kan thazaang kan i hrimh ṭhan. Mupi bantukin thazaang thar kan lak lio a si. Kan hriam kan tap cuahmah lio a si tin kha dotkhatnak ah van chim ka duhmi si.